Witam, ja jestem Tomasz, a w tym filmie przedstawię Wam sposób dostępu do najważniejszych podzespołów laptopa Acer Aspire One 756. Aby dostać się do tych podzespołów, wystarczy odkręcić jedną jedyną śrubkę, która mocuje klapkę serwisową do budowy. Pociągnąć ją do przodu i unieść do góry. I mamy już dostęp do wszystkich podzespołów tego laptopa. Tu widzimy dysk, pamięć RAM, wentylator i kartę sieciową. Aby wyciągnąć dysk z tego laptopa, wystarczy wysunąć tą tasiemkę, czyli podciągnąć ją do siebie. Gdyż ten dysk nie jest w żaden inny sposób przymocowany do obudowy, tylko i wyłącznie jest tutaj ta tasiemka, a w zasadzie trzyma on się dzięki właśnie tej pokrywie serwisowej. Ona utrzymuje ten dysk w swoim miejscu, plus ta wytłoczka, w której on się w tym momencie znajduje. Jak widzimy, do dysku jest przyczepiona właśnie taka przelotka SATA do tej tasiemki i ta tasiemka właśnie łączy całość tej przelotki z dyskiem do płyty głównej. Tutaj widzimy, że ta przelotka jest przykręcona dwoma śrubami i żeby wyjąć dysk, wystarczy włożyć palec w to zagłębienie. Jak widzimy, tutaj mamy jedną śrubę i drugą śrubę od tej przelotki. Więc wyjęcie dysku nie stanowi żadnego problemu, jest ono dosyć szybkie. Tylko należy po wyciągnięciu tego dysku odkręcić tą przelotkę i ewentualnie zamontować inny dysk. Tu widzimy, są głośniczki, karta sieciowa, jest też tutaj wentylator i obok mamy jeszcze radiator. Jest tutaj bardzo fajny sposób dostępu do tego wentylatora, że będzie go łatwo czyścić. Wystarczy odkręcić dwie śrubki i mamy już dostęp do wyczyszczenia tego wentylatora i radiatora. Oczywiście w łatwy sposób mamy tutaj dostęp do pamięci RAM. Mamy jeden slot wolny, drugi jest zajęty, więc naprawdę wymiana, serwis jest banalny. Dzięki.